Oke, sekarang sebuah video aku, dan itu kali ini kita akan buat cara membuat warna slime. Kalau nggak ada pewarna ya. Nah, jadi gini caranya, jangan pakai spidol atau yang lain lah, pokoknya jangan pakai spidol karena cepat mengeras. Kalau kan pakai yang warna putih, yang plus. Dan terserah mau warna apa aja. Cara buat warnanya itu kalian menggunakan slime yang sudah berwarna. Aku mau pilih menggunakan warna coklat. Kita ambil sedikit saja, di segini aja ya. Cukupnya deh. Nah, kalian taruh. Itu kan tasmu, penjadinya sudah menjadi tugas kami. Oh iya, warnanya kuning. Yang kuning, yang benar itu warnanya perak. Ya. Tuan, itu tasku, aku tahu warnanya kuning. Tas, yang kami maksud itu hiasan. Ya. Kenapa bicara terus? Ayo cepat cari. Ayo. Bila kurang, tambahkan ya. Aku tidak mungkin meninggalkan kenanganku hanya itu. Mari kita campur. Jadi ini warnanya udah hampir kayak coklat. Warnanya kayak coklat gitu. Neng ya, jadi lucu kan seperti sebelumnya.